siis de tren, nu ciuf, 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 e pe tren. Тренки-то, Олега, там бу не трена. Тата, сен сесін тапмаджа сөйлеме көлі қызым? Елмаз жықтан. Елмаз жықтан сұрмақ сесін. Хана Елма, Хатиджа. Елмаз, бұл не? Са, қырмызы, ама оны олмасын бақыма көзуінен, көзуінен олғырсын. Бұл? Ама қырмызы, өлі, е нечің қырмызы? Ойдан сары олмақ. Недір бұл? Недір о? Насидит. Конечно. Добро. Так, танцо. Кельнис, отрынус бы на месте им сидела фитме. Кельнис. Эль мальчик бугану ледульби, армашала. Гульгулю, гульгулю, олда, хазам. Хатиджи, если ешь шерки, да бугану ле, хазам. Хатиджи. Эль мальчик добру джава перда, хазам. Хатиджи, если зону на нее не япнусен, да вот о малах декаль. Қырылды ама ой енді ол дұрыс. Енді Елмаз жүк сұрай жақ тапмаджа сұрай жек. Елмаз, кел сен сұрай тапмаджаны қызым. Елмаз жүк, нәз сенде тапмаджа бар? Нәз тапмаджа білесін, кел. Яқлашы мұна қызым. Сәлем. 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 Сәлем, енчен. Мен қыдем біз. Сәлем, мұна құлай жақ ма сөйле жән? Мұна келі не? Құрмызы. Оқ, сен дірем. Мұна келі не? Назан, құрмызы, екенжі. А, яшы тоқты, енді бұлай жақлар ада сөйле, оларды денесінлер кел. Сөйле. Тоқта бір кез қырмызы, ама? Кенде, бері қырмызы. Аха. Ауды ұфырмызы. Яқшы. Шулай. Тоқтаныз, Елмаз жүк шын тапмаджа сұры жа. Сұр, Елмаз. Давай. Елмаз жүк, сұр. Жоқ. Сен сұлай мен жын тапмаджа? Жоқ, Хатиджа. Хатиджа сұр? Насіз балабан то керек яптыңыз. Менде қатеде алғадай, сен қатеде. Бірінші, я насын жүй қандан сен ұна сөйлемедің бі? Сұрманы тапма жа. Сен баштан сұр тапма жа насын. Чөн сен сұрманы, әнді сен? Қырмызы тұсте. Қырмызы тұсте? Амы? А. Бұши коробкада қырмызы түсте. Мен білем, помидор. Яқ. Помидор. Жәлі. Жоқ. Жоқ. Не о? Алма. Яқ. Шықтыры. Яқ. Құмбақша ломай қашы қырмызы. Белі қолы ема қырмызы. Я нечіно коробкада. Ұжы не құшу коробкада. Яшы, сіз бір ойын ойнаңыз бала чықлар сізе бақажақ насыз ойнаңыз. Сен аман, сен оны өлі ерлайсын өлі қызым, оны ақмені. О керек сөлімен асыл оны тұрқы оғанына. Тоқтан, тоқтан. Баштан керек, я ваш, чекос. Ha ha ha.
Назуки. Ба, тика нам тиже. Баштан явас чықтан гостерміз. Баштан гостерміз явас чықтан бала чықлар ақылында қалсын. Енді тоқтаңыз, башында нанатыңыз, насын керек олма әрекетлер? Бала чықлар үшін нанатыңыз. Хатиже. Олды сіз енді олмайсыз. Не апачансын? То малачығын ішінде ойнайсыз? Хатиже, а бұл тарафа келіңіз, қызым? Мені могуме келіңіз. Хатиже. Келіңіз абында оғыме. Бірке башта. Солі дам бірке, Хатиже. Кім шықапай бұнда? Шынен бізде бұнда... Тоқта. Шынен... Бұй ұварлайчық тоғы ерекіна әтрафында чапамы. Сон. Сон әтемінде бір адам тұрай. Аха. Сон кемі мен тұттым. Анадым. Ол чықай ойындан. Ойындан чықай. Әтемінде шыны тұттым. Яқшы. Әтемінде шы чықай. Сон неғме қалырым. Әкінші адам қасыны мен істерім. Осы. Хатиже, ету керек чүжіқті. Яқшы. Хана башланыз бақайық, нәсі сіз ойнайжан. Хатиже, ама ото керек чүжік, нәсі сен бедесе, онда әпісін ішінде тұтачан. Дан балабан жауысын де. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен әп ана тілінде видеоларыны бақсынлар, құлақ алыша, ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мен. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері, о, бізім тіліміздің байлығы.